Au 26 mai 2025. Ben, c'est un plaisir renouvelé pour moi de vous retrouver en tout cas cet après-midi pour ce flash d'information. Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue. Le président du tribunal de grande instance de Banfora, Sidati Yoda, a été reconnu coupable de stellionnat, blanchiment de capitaux et escroquerie immobilière portant sur 108 millions de francs CFA. Il a été condamné à 18 mois de prison ferme et à une amende ferme de 291 millions de francs CFA. Ses co-accusés, Lamine Terra et Adama Ganame, ont été acquittés pour le blanchiment de capitaux, mais condamnés pour stellionnat. Lamine Terra a écopé de 24 mois, dont 6 mois ferme et 3 millions de francs CFA d'amende. Adama Ganame a été condamné à 24 mois de prison avec sursis et 3 millions de francs CFA d'amende avec sursis. Les trois ont été solidairement condamnés à verser la somme de 2,8 millions de francs CFA pour couvrir certains frais du procès. Le 24 mai, la police municipale de Ouagadougou, à travers sa direction de la salubrité urbaine en collaboration avec la SOGEAO, a démantelé plusieurs sites d'abattage clandestins dans les arrondissements numéro 2 et 4. L'opération a donc permis la saisie d'une dizaine de porcs vivants et d'une vingtaine de carcasses remis à la SOGEAO pour traitement. Cette initiative vise à assainir le secteur, sensibiliser les bouchers et garantir une viande saine aux consommateurs. La police rappelle que l'abattage doit se faire uniquement dans des lieux agréés par l'autorité vétérinaire. Le ministre burkinabé de la Justice, Maître Rodrigue Edasso Bayala, a participé avec ses homologues de l'Alliance des États du Sahel au 13e Forum juridique international de Saint-Pétersbourg du 19 au 21 mai 2025 en Russie, présidé par le ministre russe de la Justice Konstantin Chuichenko. La rencontre a réuni 24 ministres. Maître Bayala y a présenté les progrès du plan d'action pour la stabilisation et le développement avec un taux d'exécution de 88,38% à fin 2024. Les ministres de l'AES ont également eu un entretien bilatéral avec leur homologue russe visant à renforcer la coopération judiciaire entre leurs pays. Avant de refermer ce flash d'information, parlons de cette gifle entre griffes en République française où le président français Emmanuel Macron a démenti cette information. J'étais plutôt en train de plaisanter avec elle, a affirmé le président français aujourd'hui. Il faut que tout le monde se calme et s'intéresse au fond de l'actualité. On fait dire à une vidéo beaucoup de bêtises. Fin de citation. C'est indigné le président français, précisant qu'il s'agissait d'un moment de plaisanterie avec son épouse et non d'un incident conjugal, alors que dans l'entourage, le président Macron, un proche, a dit un peu plus tôt qu'il s'agissait d'une chamaillerie de couple. Cela s'est passé ce matin au Vietnam. Et c'est justement avec cette information que prend fin ce Flash Info. Merci à vous pour votre constante fidélité. Ne quittez pas le Flash Info Amoureux dans une présentation signée Sidiki Kapi. Vous pouvez réécouter les Flash Info de Savane TV à tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1, c'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1, un service de Viamo Burkina. Savane TV get bar pʋʋsa bar kʋsgo tɩ ba koeesa wakat la woto tɩ d leb n paam taaba pipi d na wilga yãmba tɩ bãng fora bʋkɔr rʋga taoor soaba Citadi yooda ade yibeoog daara wotone neda sẽn da be bʋʋda zuga bʋʋda me b kõ sã n yaa ne a baasga delle wilgame tɩ bʋ-kãngã pʋga wilgame tɩ neda ra wẽga ligdi sẽn na n ta million 90 la million ning wotone leb n paasd wa rẽnda b tʋma tʋʋm kɛga delle b sẽn da be bʋʋda zĩgã bʋʋda taoor dãmba bãmb be kõ b no-baasrã koeese tɩ a sã n gese Sidati yooda bãmb paama sã ne kiu piila ni bãs roogo n leb n paas ligdi a nan ta wala million 94 zak wotone b sẽn sõm n yao beegr yaoodo sã n yaa ne neb ninsã me sẽn lagm b nin-kãngã bʋʋda pʋgẽ ra tɩ ta Lamin Teerã leb n paasa Adama Gãna me ad bõmb me wilgame tɩ bas bãmb sẽn kẽer ne wẽgrã zĩigẽ la zĩig ning sẽn be yaa me tɩ bãmb me tʋma tʋʋm kɛg sẽn kẽer ne yel-kãngã pʋgẽ yaa rẽ n so t'a Lamin Teera bãmb deega sã n yaa ne kiu 14 bãng roogo dell kiuga a yooba la b na n pagba n keta yaa noor bãnga la a leb n paas million 3 CFA ligd bãmb beegr yaoodo sã n yaa ne Adama Gãna me bãmb nengẽ paga bãmb kiu 14 leb n paas ne million 3 la yaa neb sẽn boond tɩ sursis wa date tɩ patulɛ tɩ b yao bɩ patulɛ tɩ b kẽ sã n yaa ne bãnsa roog wotone la neb a tãaba b segrame n lagm na taaba n kɩ lig sõng sẽn na n ta wala million 1.5 tõnd CFA wã ligdi tɩ bala sã n ges wa bʋʋda wakate ligd bõond sẽn segd n zĩnd beene n yao del yaa bõmba n na n yao zĩ-kãngã soaba wakat kãng tɩ police municipal la yaa bãmb tɩ bãmb me yiisa koɛɛgã bala tɩ b wilgame tɩ rasmã sẽn loga sẽn tũud ne tɩ gal n tẽnsã na yɩɩlgemde n sẽn tũud ne bãmb me pak n taar yaa a ne Sogea tʋʋm noorã rãmba bãmb me gilgame Sogea wo tʋʋm noorã tao dãmba bãmb me gilga wotone sẽn na yel n tõoge n lagm n ges nin-buiidã tɩ bala neb sãnda n kẽ dĩis ninga n kʋʋd rũmsi tɩ yaool yaa gos ne ra sẽn pa kõ noore sẽn wa tɩ yɩɩda b lagm n kaaga arrondissement yiibã la arrondissement a naasã pʋgẽ delle wilgame bãmb sẽn gilg wotone wã b sɩd wa n tɩ yẽnda ne wotone sẽn kʋʋd sã ne rũmsi sẽn wa n tɩ yɩɩda kukue la yaa zĩis ninsi gos ne ra sẽn pa kõ noore tɩ b tẽ n kẽ beene n kʋ wotone wã delle b lagm n wʋka rẽnna n kẽng sã n yaa ne pãn-soalba taoor wotone la wilgd n ba tɩ bõe ning bãmb sẽn maana yaa sẽn na yel n tõog n wilg nin-buiidã bala tɩ le t'a wa sẽn yãk zĩig nins n kõ tɩ b segd n naaga taab beene n kʋ rũmsa b kẽng beene tɩ bala yaa sẽn na tõog n yɩ sabab tɩ nebã tõog n paam nemd sẽn tar neb sõma n wã wotone police municipal la leb n kẽnga taoor n wilgd n ba tɩ ned fãa tõoge n tũ goos ne ra sẽn zẽneg bõe ninga tɩ bala yaa laafɩ wã baoobo wakat kãng tɩ Burkina Faso ministre ning sẽn geta sari wa yelle Daso Rodrigue Bayala n leb n paas sã n yaa ne Alliance des États du Sahel koɛ-koɛ AES tẽmsa a yiibã sẽn keta tɩ Mali la Niger ministre ninsã sẽn get b sari wa yelle ad b kẽnga sã n yaa ne Russie tẽngã pʋgẽ la yaa me kiuurã sẽn piila wɛ tɩ tãagrã sẽn pisi la yembre sẽn na n kẽes b menga sã n yaa ne sɛk pʋgẽ sẽn yaa sari wa yella b gõnd pʋgẽ beene yelle b sẽn kẽng wotone me yaa wakato sẽn lagm tɩ paam yɛm bal buud toor-toore Burkina Faso ministre sẽn geta sari wa yella maître Bayala ad bãmb be tõoga wotone n na n dɩk bãmb sẽn mi bõe ninga la sẽn wa n tɩ yɩɩda sari wã na tõog n kẽng taoore n wilg wotone la wilg bilg tɩ pʋgẽ beene sã n ges wa koabg zugu bãmb sẽn tõog n maan 2024 yʋʋmda wa 24 sẽn dɩl sɛk kãng logr poore AES ministre ninsã sẽn get b sã n yaa ne AES ministre nins sẽn get b sã n ne sari wa yelle b tõog n talla sɛka a neb tʋmd n taagra tɩ Russie ministre ning sẽn geta AES Russie ministre ning sẽn geta sari wa yel wotone pʋgẽ beene na n wilgame tɩ yaa ministre sõdame sõor sẽn na n ta bãmb 14 n kẽes b meng sɛk kãngã pʋgẽ Russie soolem wã dẽnd na nan tɩ d pagd kɩba koeemse na wilga yãmb tɩ yel ninga sẽn maana France soolmã ra tɩ tɩ pɛk ninga b sẽn wẽ France tẽngã taoor soaba a yaa bũmbu sẽn pa ta France tẽngã taoor soab raabo dell b yiimã la wilg tɩ nebã sẽn gõnd bõe ning tɩ wẽ bãmb pɛka yaa zɩrɩ tɩ bãmb pagã pa wẽ bãmb pɛka bãmb da bee reem pʋgẽ yaa wotone la koeesa b sẽn yiisi n lagm b kõ nin-buiida la wilgd tɩ ned fãa tõoge n tall gũus n menga sẽn kẽ ne wa yɛla wotone del bõe ning sẽn be bala yaa me tɩ nebã wʋsg lagm sãnd n wilgame bala sã n yaa ne internet zugu tɩ France tẽngã taoor soaba Emmanuel Macron tɩ pagã wẽb la pɛka yaa yel-kãng me n pa yɩ noogo tɩ wa yɩ zẽ koɛɛga woto n wilg tɩ nebã sẽn yel bõe ninga pa sɩda la bõe ning sẽn be bala yaa me tɩ neb ninsã sẽn pẽb sã ne France tẽngã taoor soaba a Macron bãmb me wilgame tɩ koeesã sẽn lagm n zẽkd vũn-vũn wotona bãmb na pa tara b sẽn yɛtga hal n wa tã wakat ning tẽngã taoor soab sẽn yɩ n na n kõ vẽenem la yella me sẽn maana yaa Vietnam soolmã pʋga. Savane TV get ba pʋʋs la bar koso kibas sẽn da be nugu tɩ tõnd dɩk n pʋ ne yãmb la woto.